Gloria, gloria, gloria al país. Gloria, gloria, gloria al país. Hey, ¿qué tal, amigos de YouTube? Estamos sacando un nuevo video para el canal. Esta vez quiero hacer no sé, está aburrido totalmente por esos videos soy así. Voy a mostrar lo divino, pero no voy a hacerlo. ¿Ves? Es una pileta gigante, o sea, la que tengo ahí. Pero no importa. ¿Se acuerdan de eso? Todavía están las 0 botellas ahí. O sea, ni siquiera saqué las botellas. Ay, ando. Ese video sí, porque el otro video le dije que iba a ser multicolor. Y terminé haciendo el color normal. Y la dejé para de nuevo. Bueno, no importa. Ahora sí vamos a estar con botella. ¡No! Voy a hacer el video multicolor, no sé por qué, pero voy a hacerlo igual. ¿Qué va a estar ahí? Puta madre. A la primera sí me sale, o sea, para hacer el inicio o algo. Hablando de inicio, me falta hacer el inicio, así que vamos a hacer. ¿Cuál Contreras? Bueno, no sé si me salió tanto. Díganme en los comentarios, a mí no me importa. Porque vamos a ver. Ay, casi, o sea, mi perro no la puede ver la botella, o sea, porque se la divulga enseguida, o sea, me estoy dando para hacerme mierda. Ay, la puta madre, es que me gusta la puerta, o sea. Ay, mira. Hola, perro. Pero mira, no me pases a morder. Mira, por eso. O sea, quiere la botella. Quiere exactamente la botella. O sea, miren esto. Quiere la botella. O sea, ¿quiere el palito mejor? ¿Quiere el palito? Voy a buscarlo, mono. A ver, dale nada que se entretenga. O sea, quiero mi botella. Acá, mira, te doy una tabla. Deja de embolsarme. Quiero la botella. Es que mira. O sea, no, le va a cagar al sote el perro, así que... O sea, what the fuck. No, déjala ahí. O sea, el perro va a jalar para agarrar esa botella. Tengo miedo que agarrarlo se me va a hacer mierda ese perro. Hola, mono. Mono, aquí tienes. O sea, este video mejor se va a tratar de mi perro quiere matar a la botella. Y esa botella se llama Camilo. O sea, vamos a ver. Perro, ¿querés matar a la botella? No sé, está mirando la mirada de la botella, pero miren, si la agarro, o sea, ya la está viendo, ya está olfateando para sacarla. Así que, bien, ahí está su defecación. Y que vamos a tener la comida para distraerlo y yo tirar la botella dentro de la casa en realidad. Toma. O sea, miren. Rápido. Bueno, un caso para. Hey, Max, ven. Ven aquí. Ay, no, tengo una mano. Mira. O sea, cómo se doblan las cosas. Mira.
mi perro o algo raro. Ya. Y aquí está la puerta que les decía, pero vamos a entrar en otro video. Así que perro. ¿Ven eso que tienen colgado? ¿Ven eso que tienen colgado? Ay, me quieren morder. Vamos adentro, vamos adentro, vamos adentro, siempre. Ok, ya estamos acá adentro. Ok, ya estamos acá adentro. Y acá el perro. Dile hola, hermano. Bueno, acá está la botella, o sea, acá está mi camino. Casi asegurado por mi perro. Tiene vago el perro, que esa botella la más asquerosa, vea. Pa. Ah, y el video pasado no sé si lo gustó, pero a mí me encantó porque por fin puedo editar un video. Yo no sabía cómo editar, pero pude ponerle el mix, o era el mix, el botella, saben que es otra vez. Entonces miren, aquí está mi libro. ¿Quieren ver? ¿Quieren ver? ¿Quieren verlo? ¿Sí? ¿Quieren verlo ustedes? Esto es mi hermana, esto es mi hermana, esto es mío. Fin del mundo. O sea, yo se lo dejo acá para que lo lean. Uséenlo el video. Uséenlo. Acá está la otra. Uséenlo. O sea, o este se lo... Cuando Juan llegó a la tierra, bueno, ahí sí, pausúenlo. Acá pausúenlo, era ahí, pausúenlo ahí. O sea, pausúenlo ahí también, pausúenlo ahí también. Bueno, acá se lo voy a dar más tiempo. Ahí pausúenlo. Pausúen ahí. Pausúen ahí, o sea, pausúen en todas partes, así que... Pausúen todo lado. Esta es la nave más grande de la galaxia. Una nueva historia, dice ahí. Y por ahora, mira. Me gustó mi libro, sí, me gustó. El verano verde. Pues bueno. Acá está mi tablet. Que también edito con esta. Pero eso, si este canal que tengo acá ya no lo voy a usar. Voy a usar solo este. Me puedo despertar. Estoy despierto. Pensé que estaba muerto. Ay, ¿quién es esta casa? Voy a hacer una defecación ahí. ¿Sí ya? Bueno. Este video también voy a hacer esto. Un tutú de ruedas. Esperen que voy a armar algo. Si quiero lo armo rápido, pero... Y ya lo armé.